Lord Jesus, open our hearts and open our eyes, oh God, that we may run Lord God, right now, right in this moment, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The Lord is my shepherd. He goes before me. Defender behind me. I won't fear. Filled with anointing. My cup's overflowing. No weapon can harm me. I won't fear. I won't fear. Sing hallelujah. Hallelujah. of the goodness of God. All my life you have been faithful. Sing all my life. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Haleluia. ʻAi mau hiva ia. Talu hono fanauʻi kimautolu ʻoku ke kei faitotonu. Talu hono fanauʻi kimautolu ʻoku ke kei ʻofa. Muʻa ʻOtua ke hoko e hiva he pongipongi ko eni. Feilaulau ʻoku hana ʻo kakala. Tāpuekina mai ʻOtua hoʻo siasi, hoʻo folofola, ko hana ke mafana. ʻA tuku ke langilangiʻia pē ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Lolotonga pē hoʻomou kei fakamamaʻu ʻi he ʻEiki he pongipongi ko eni, ʻoku ou kole pē ke kei kuikui pē homou fofonga, mou meʻa hifo ki lalo. Naʻa ku kole ki he kau hiva ke nau hiva ai e kiʻi foʻi hiva ko eni. Kuikui pē, ka ʻoku ou fiemaʻu ke ʻāʻā e mata ho laumālie. Talaange ki he mata ho laumālie. Laumālie, ʻāʻā, fanongo. Fanongo ki he lea ʻo e hiva. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ʻā hotau mata fakakakano. Ka ʻā muʻa e mata hotau laumālie ʻo fanongo ki he lea ʻo e hiva. He ko e vaeua ia ʻo e vahevahe ʻo e efiafi ni. ʻI he lea ʻo e hiva ko eni. ʻĒmeni. ʻOfa pē ke hoko ko e tāpuaki kiate kimoutolu. Fakafetaʻi. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Toe foaki mai ha pasipasi ʻo toe lelei ʻa e kau tā meʻa mo ʻetau team worship. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fai feʻiloaki fiefia ki he tokotaha kotoa pē he efiafi ko eni. Talitali kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi he efiafi ko eni. Pea pehē kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai he ʻatā mo e ope, ʻofa atu ʻa Sīsū kiate kimoutolu. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai, ka ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku ne kei ʻofaʻi kitautolu. Neongo ai pē pe ko e hā ʻetau fakafeangai ʻoku fai kiate ia, pe te tau ʻofa ki ai, pe te tau talangofua ki heʻene ngaahi fekau, ʻoku kei ʻofa mai pē ʻa e ʻOtua ko ia. Fakalahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Hanga ke takotaha tafaʻaki tangi ki ai. Tātāʻi ʻo talaange ki ai. You are so beautiful. Amen. Toe tātāʻi e tama tafaʻaki, toe talaange pē ki ai, I'm not. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fiemaʻu ke tau fiefia he taimi ʻoku tau ō mai ki he fale ʻo Sihova. Tupeʻi e ngaahi fakamamafa. Amen. Malimali mai, ko ʻeku sio atu ʻoku mou tala mai mou fiefia ka mou fakafulofula mai mou. ʻOsi ia ke kelesi ai pē ʻetau maʻunga kelesi ʻatautolu. Fiekaia, amen. ʻAi ai mo e momoko, ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē. Pau ki hena mou folofola, tau vakai fakataha mo au ki he tohi ʻa Sione. Praise the Lord. If you have your word with you, I'd like you to turn with me to the scripture in the book of John. Sione vahe 9, veesi 25 ki hono ʻosi. John chapter 9, verse 25 till the end. Ke ʻilo e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi he taimi ni ʻeku teuteu ha vahevahe ka ʻoku fakatokangaʻi ʻeku moʻui. ʻOku te haʻu koe ki he ʻova he 40, ʻoku te fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko ha taimi lōloa ʻetau moʻui he māmani. So something that I've noticed as I'm preparing the scripture is once you get to the age of 40, there's not much time that you have. ʻOku fakamoʻoni pē folofola, ko ʻetau moʻui ʻoku hangē pē ha mao. Pe ʻoku hangē pē ha matalaʻiʻakau ʻoku matala pongipongi pea tuʻusi efiafi pea mole atu. ʻOku hangē pē ʻetau haʻu ki he māmani ko eni ko ha ʻaʻahi tauhele pē. And the word confirms this, that our life is but a wind that blows, and it's something that will come to an end. Ko hono fakamoʻoni eni, ko hoʻo ʻova pē 40 ka ke ʻalu ki he toketā ʻo sivi, ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki kehekehe ʻoku ke maʻu. And it's something that's true, that once you get over 40, you'll go to the doctors and you'll see that there's some type of disease that you have. Moʻoni e kananga ko ē ʻa e finemātuʻa, kuo pomu ʻa Lome. Amen. Ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi he taimi ni, ko e tuʻu ʻoku ngahaha he hui. So something that I noticed now that when I stand, I can hear my bones crashing. Mahalo naʻa ko ha tō ia ha hoosi Tonga pe ko ha. Maybe it's from falling off a horse in Tonga. Ka ko e ʻalu ia ko ē ʻa e ngāue mai ʻa natula. Amen. But that's the work of nature. Tau fakamoʻoni ki ai. Amen. And we can confirm this. ʻE kau leka ko eni ʻa tū, saafi mo meʻa, nau kei, teʻeki ke nau toki fai ngaahi ongo ko ia. ʻE, hangē ko Nela. ʻE, kau leka ko ia. Some men in here may not have experienced that yet. Teʻeki ke nau toki fai ngaahi keku ko eni ʻoku ou. They haven't experienced that limping that I and Lua are at right now. Fakafetaʻi. Tau pē ko Lua, ne fakatali e talahuʻi. Fakafetaʻi. Vakai fakataha mo au ki he tohi ʻa Sione, vahe 9, veesi 25 ki he 41, te u lau atu maʻa kitautolu he efiafi ni. ʻE toʻo mei ai haʻatau akonaki mo haʻatau fakaʻaiʻai. Fakafetaʻi. Mou maʻu kotoa ia Sione 9:25 ki he veesi 41, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe lea ange ʻe ia ʻo pehē, ko ha angahala ia pe ʻikai, ʻoku ʻikai te u ʻilo. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou ʻilo, naʻa ku kui ka kuo u ʻā. Pea toe fehuʻi ai ʻa kinautolu kiate ia, ko e hā naʻa ne fai kiate koe, naʻe fēfē ʻene fakaʻā ho mata? Pea lea ange ia kiate kinautolu, kuo ʻosi ʻeku tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te mou ongoʻi. Ko e hā ʻoku mou toe fie fanongo ai? Te mou ului ko ʻene kau ākonga foki? Pea nau taukaea ia ʻo pehē, ko ʻene ākonga ʻa koe, ka ko e kau ākonga ʻa Mōsese ʻa kimautolu. ʻOku mau ʻilo naʻe folofola e ʻOtua kia Mōsese, ka ko e tangata ni ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ʻoku mei fē ia. Pea lea ange ʻa e tangata ʻo pehē kiate kinautolu, tā ko e meʻa fakamanavahē. Pea te mou toe kiʻi fakamamafa ai, tā ko e meʻa fakamanavahē eni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ʻoku haʻu ia mei fē, ka kuo ne fakaʻā hoku mata. ʻOku tau ʻilo, ʻoku ʻikai ongoʻi ʻe he ʻOtua ʻa e kau angahala, ka ʻoku lotu ha tangata ki he ʻOtua pea fai hono finangalo, ʻoku ne ongoʻi ia. Talu mei he kamataʻanga ʻo māmani ʻoku teʻeki fanongo naʻe ʻi ai ha tangata kuo fakaʻā ʻa e mata ʻo ha taha kuo fanauʻi kui. Ka naʻe ʻikai ʻi he ʻOtua ʻa e tangata ni, ʻe ʻikai faʻa fai ʻe ia ha meʻa. Pea lea ange ʻa kinautolu ʻo pehē kiate ia, Naʻa ke tupu tofu pē ʻi he angahala, pea ʻoku ke akonakiʻi ʻa kimautolu? Pea naʻa nau kapusi ia ki tuʻa. Pea ongoʻi ʻe Sīsū kuo nau kapusi ia ki tuʻa, pea ne toki ʻilo ia ʻo ne pehē kiate ia, ʻOku ke tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua? Pea lea ange ia ʻo pehē, ʻEiki, ko hai ia koeʻuhi ke u tui kiate ia? Pea tala ʻe Sīsū kiate ia, Kuo ke mamata kiate ia, pea ko ia ia ʻoku talanoa kiate koe. Pea pehē ʻe ia, ʻEiki, ʻoku ou tui. Pea ne hū kiate ia. Pea lea ʻa Sīsū, Ko e meʻa ʻi he fakamaau kuo u haʻu ai ki māmani, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku ʻikai mamata ke nau mamata, pea ke kui ʻa kinautolu ʻoku mamata. Pea fanongo ki he ngaahi lea ni ʻa e niʻihi ʻo e Fālesi naʻe ʻiate ia, ʻo nau pehē ki ai, ʻOku kui ʻa kimautolu? Pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ka ne kui ʻa kimoutolu, pehē ʻe ʻikai hamou angahala. Ka ko eni ʻoku mou pehē ʻoku mou ʻā, ko ia maʻu pē hoʻomou angahala. ʻĒmeni. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu. Folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Mau fanongo he ngaahi meʻa fakaofo naʻa ke fai. Pea ʻoku ke kei fai meʻa fakaofo pē homau toʻu tangata. Mau lotu ʻi he efiafi ko eni, ʻOtua, ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Ngāue pē ʻi ho founga, ʻe ʻOtua. Ngāue pē ho Laumālie ʻi he pule pea mo hoʻo faʻiteliha. Fakaaʻu e folofola ʻa e ʻAfiona ki he tefito homau loto, ke fai ai ha fakaliliu ʻemau moʻui, ke mau foki ʻi he ʻaho ko eni ʻo mau ngaahi hala ki homau ngaahi ʻapi, ʻoku ʻi ai ha hala makehe ʻa e ʻAfiona, ke fakaliliu ʻemau moʻui, ke mau tokanga ki he finangalo ʻo e ʻAfiona, tokanga ki hoʻo folofola, pea mau claim hoʻo ngaahi palōmesi. Ko e ʻOtua faitotonu koe, ʻoku ke fai ki hoʻo palōmesi. ʻOku ʻikai ko ha tangata koe ke ke loi, pe ko ha tangata ke feteʻoaki ho ngaahi fakakaukau pe ko ho ngaahi tuʻutuʻuni. ʻOku ke kei tatau he ʻaneafi, ʻaho ni, lolotonga ni, pea mo e kahaʻu. Ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka, kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻa e ʻAfiona. Tuku ke ke maʻu e lāngilangi mo e fakafetaʻi he houa ko eni. ʻI he huafa pē ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā ha kiʻi fakakaukau he efiafi ko eni ʻoku toʻo ia mei he veesi 25, konga kimui. So a thought I'd like to bring us this evening is taken from the latter part of verse 25, ʻA ia ʻoku pehē, which says, he tangata kui, ko e meʻa pē taha ʻoku ou ʻilo, naʻa ku kui, ka kuo u ʻā. The blind man says, "One thing that I know, I was blind, but now I see." Ko e meʻa pē taha ʻoku ou ʻilo. There is one thing that I know, Naʻa ku kui, that I was once blind, ka kuo u ʻā. but now I see. Tātā e tama ho tafaʻaki. ʻĀ. Just tap the person next to you and tell them to awake. ʻIkai ko e ʻuhinga ʻaʻaku ia ke ke fafangu naʻe mohe ke, ʻikai ko e ʻuhinga, tangi ʻā he mata hotau laumālie. I don't mean to wake them up from sleeping, but I mean open the eyes of their hearts or their spirits. Ke ʻilo ʻeku fakatokangaʻi ko e taimi ko ē ʻoku vaivai ai ʻetau sio, pea fiemaʻu ko ē matasioʻata pea ke ʻalu ki ha feituʻu. There's something that I've noticed is that when your eyesight is weak and you require glasses to go somewhere, Pe ko e ʻalu ki he ngāue, or to go to work, pea ngalo ho matasioʻata ʻi ʻapi. and you've forgotten your glasses at home, Taimi fakamamahi ia. it's a very difficult time. Taimi ia ʻoku te ongoʻi hangē ko ē ʻoku siva ʻete ʻamanaki. It's a time where you feel like you've lost hope. Ko e ʻuhinga he ko e matasioʻata he taimi ni, naʻe tuʻo taha e hoko kia au. Because now that I wear glasses, Pea u ʻalu leva kumi mai matasioʻata ʻe nima. Taha ʻi fale ngāue, taha ʻi ʻapi, taha ʻi loto fale, taha he kā. So I lost one pair, so I've left one at work, one at home, one in the car. Ko ʻeku ʻuhinga, ke ʻoua te u toe ongoʻi pehē. So that I did this so that I would never feel that way again. He ʻeku ʻalu ko ē ki he ngāue. Because when I went to work, Te sio he leipolo, ʻa e ngāue ʻa e leipolo stick he paleti. And you're required to read labels and stick them on the pallets. Leipolo ko ia ʻe tala mei ai ʻa e ʻota ko ia ʻoku ʻalu ki feituʻu fē. And that label will identify where that order is going to go or the destination for that order. Pea ko e pō ko ia, masi ka siasi ko vete ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Naʻa ku ʻosi mei tangi moʻoni pē au. And that night, church, I'm saying in the sight of God that I almost cried. ʻIlo, ka u ka sitika ʻa e sitika hala he paleti hala, ʻe ʻalu ki he feituʻu hala. Because if I knew that if I stuck the wrong label on the wrong box, that it would go to the wrong destination. Pea ʻe foki mai ko au, ʻe blame au. And it would return and the blame will come and be on myself. Ko ʻeku talanoa ki he taimi ko ē ʻoku kui ai hotau mata. And what I'm talking about is when our eyes are blind. ʻOku tau ongoʻi ʻoku taʻeoli ʻa e moʻui. We feel that there's nothing good about life. Mahalo ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻingamālie kiate kimoutolu youth, fānau, teʻeki ke mou mata vaivai. Maybe youth and young kids don't experience this yet because your eyes are not yet weak. Amen. Ko e siʻi mata sioʻata maʻu pē ʻa Tita, kuo pau pē ke siʻi tuʻu ʻa Mia ia. Pea ko e fakamamahi atu ē. Sio te sio ki he fineʻeiki ia, uē, Mia, Mia. But my mother-in-law has weak eyes and Mia would know that she's always having to assist her. Ka ko ʻeku talanoa ki he faʻahinga ongo te te maʻu, taimi ko ē ʻoku te kamata ai ke poʻuli hoto fofonga. But I'm talking about the feeling that you get when your eyes start to lose sight. Fēfē taimi ko ē ʻoku tau kui fakalaumālie ai? How about the times where we are blind spiritually? Amen. Pe ʻoku ʻikai ke ke ongoʻi ko ē ʻoku ke kui fakalaumālie? Or don't you feel like you are blind spiritually right now? Ko ʻeku tuʻu atu ko eni pea mo tangutu mai ko ena. I'm standing here and as you sit there, we've all been blind at one stage. Amen. Ka naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha. But there was one day, hangē ko e talanoa ʻo e efiafi ko eni. Like the story of this evening, naʻe haʻu ʻa Sīsū pea ne fakatokangaʻi e tangata. That Jesus came and he noticed this man. Naʻe haʻu ʻa Sīsū pea ne fakatokangaʻi koe mo au, Jesus came and he noticed you and I, that we were blind spiritually. Fakaʻāki ho mata mo hoku mata. And he opened your eyes and he opened my eyes as well. Ko e tangutu mai ko ena ko e ʻuhinga ko hono fakaʻāki ʻe Sīsū. And you're sitting there because your eyes have been opened by Jesus. Pea ko e meʻa fakaʻulia kapau kuo fakaʻāki pea ke toki holi pē koe ke fakakui pē ʻe koe koe. And what a pity it would be that your eyes be open yet you want to keep yourself blinded. Amen. Naʻa tau hangē ko e kau fakaʻuli pasi ko ē ʻi Tonga. Hopo ko ē faʻē mo ʻene kiʻi tama, pehē ange ʻene kiʻi tama ki he faʻē, "Mami, mami." "Ko e hā?" "Fakaʻuli naʻa ta heka hake ʻeku mata ua, ta hifo hifo ta ua ʻeku mata taha pē." And we might end up like the bus drivers in Tonga, where the child said, when we got on the bus, they had two eyes. When we got off, they had one. Sio ange naʻe ʻikai ke mou heka pasi moutolu ʻi Tonga. So none of you were on a bus in Tonga. Ko e ʻuhinga, ʻohovale leka ia. He naʻa heka hake ʻoku ua. ʻOku ua e mata fakaʻuli pea na hopo, tā ko ē fakakui taha mai fakaʻuli ia. So the child was shocked that this man had two eyes, but then when he went off, the guy was winking at him. Ko hoʻomou kātā ka ʻoku pehē pē ʻetau moʻui fakalaumālie. You're laughing, but this is what happens when you're spiritually blinded. Ko hoʻomou kātā ka ʻoku pehē e anga e mata hotau laumālie. ʻOku fakakuikui taha pē he taimi ʻe niʻihi. And sometimes our eyes of our spirit sometimes wink, even though we know the truth. ʻIlo pē moʻoni pea mo e totonu. Kae fakakuikui taha pē ia mei ai. We know the truth, but we still close our eyes to it. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Sai pē ia ko e ʻikai ha kau fakaʻuli pasi ia heni. Amen. ʻO, ko Nela pē ia ka naʻe ʻosi maumau pē ia he taimi ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻomai e faʻahinga fakakaukau ko ia ke tau mahuʻingaʻia ʻi he folofola e efiafi ko eni, ko e ʻuhinga ko e lea e tangata kui ko eni. So I bring the scripture to us ʻoku ou ʻilo. So that we may find importance in what this blind man says. Naʻa ku kui, ka kuo u ʻā. One thing I know is that I was blind, but now I see. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tau ʻilo kotoa pē mei he lau e folofola ʻi he Fuakava Motuʻa. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko ki ai, ʻoku tukuakiʻi, ʻoku ʻikai ke tali he ʻOtua ʻene lotu. We all know from the Old Testament that it tells us that if someone were to do something wrong, it meant that Jesus didn't answer, or God didn't answer their prayers. Pe ko ha taha ʻoku fāʻeleʻi mai ʻoku kui, pe ko ha taha ʻoku paʻa hūfanga he fakatapu. Or if someone were born blind, or if someone were unable to, or barren. Pe ko ha taha ʻoku ʻikai ke nōmolo ʻene moʻui. Or someone whose life was not normal. ʻOku tukuakiʻi naʻe ʻi ai e faiangahala heʻene mātuʻa, pe ko ʻene faiangahala. There would be some blame put on them to say that there was a sin of the parents or a sin of that person. ʻĒmeni? Talanoa ʻa Lute kia Naomi ʻene foki mai ko ē mei Moape, ʻene pehē, ʻoua toe ui au ko Naomi, ui au ko Mala. And Ruth said this to Naomi, "Don't call me Naomi, call me Mara." Pehē ʻe Naomi, naʻe taʻeʻofa e ʻOtua kiate ia, toʻo ʻa hono hoa, toʻo mo ʻene ongo foha. And Naomi thought that God no longer loved her, that's why he took her spouse and her sons. ʻO ne pehē kuo tautea ia. And she thought she was being punished. Ko hotau ʻulungaanga fakaetangata ia. And sometimes that's our nature as men. Veesi pē hono ua, lea ʻa Sīsū ki he tangata kui, pehē ange e kau ākonga kia Sīsū. Second verse, when Jesus speaks to this blind man and the disciples say to Jesus, Ko e fai angahala ʻa hai ʻoku kui ai e tangata ni? Who was it that sinned that this man is blind? ʻEne ongo mātuʻa? Was it his parents? Pe ko ia pē? Or was it he himself? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko Hena, faʻē ʻa Samiuela ʻi he Fuakava Motuʻa. And if we look at Hannah, the mother of Samuel, naʻe manukia ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke ʻi ai haʻane tama. She was mocked 'cause she had no children. Ke tau mahinoʻi e talanoa ko eni, kuo pau ke tau foki ki he tūkunga loto pea mo e moʻui ʻa e kakai ʻi he taimi ko ē naʻe hiki ai e folofola. So that we can understand the full concept of this story, we must take ourselves back to the hearts of the people that were in this time. Ko e faʻahinga pukupuku, pe ko e faʻahinga fōnounou ia e anga ʻetau fakakaukau ki he moʻui. And the way their mindset was towards life. Ka fakafetaʻi naʻe hoko mai ʻa Sīsū ko e maama. But praise the Lord that Jesus came as our Savior. ʻI heʻeku kei ʻi māmani, ko e maama au ʻo māmani. When he was still in this world, he was the light of the world. Tohi ʻa Sione, ʻoku ou manako maʻu pē, fakaʻofoʻofa pē ʻū ngaahi kosipeli, ka hangē ʻoku laveʻi makehe pē au he Laumālie ʻo e ʻOtua he tohi ʻa Sione. So there is something different that I feel when I read the book of John. It's something that convicts me. Tau lau e tohi ko Sione, ʻoku ʻi ai e meʻa makehe ʻoku hanga ʻe Sione ʻo feinga ke mahino kiate kitautolu. And as I read the Gospel of John, I see that there's something that John's trying to emphasize to us. Ko hai ʻa Sīsū? Who is Jesus? ʻĒmeni? Amen. Konga pē kimuʻa e vahe, pehē ʻe Sīsū, ʻi heʻeku ʻi māmani, ko e maama au ʻo māmani. And in the earlier part of this scripture, John says, "When I was in this world, I was the light of the world." Pea ko ʻeku haʻu ki māmani, And I came into this world ke fai e finangalo ʻo ʻeku Tamai. to do the will of my Father. Pea ke tau fai e ngāue ʻa ʻeku Tamai, lolotonga ʻene kei ʻaho. So that we may do the will of the Father while it is still day. ʻĒmeni? Kāinga, kuo fakaʻā hotau mata, pea ʻoku tonu ke tau ngāue he taimi ko ē ʻoku tau kei ʻaho ai. Brethren, if our eyes are open, we should know that we should be working while it is still day. ʻOku toki tonu ange ʻene sio ʻana he fakapoʻuli. There are some of us where their eyes are more brighter in the dark. ʻIkai, fakatonutonu hoʻo sio he taimi ʻaho. No, you should correct your sight in the day. Ko e faʻahinga tonu ia ko ē he fakapoʻuli, ko e mālō pē hoʻo kei hao mai ʻaʻau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. And the type of sight that you have in the darkness, you should just be happy that you're still here. Siʻi ʻosi taha pē ia e meʻa vakai, ē? ʻOku ʻikai ke tau, ka ko e talanoa ʻaku ia ki he mata fakalaumālie. What I'm talking about right now is your spiritual eyes. ʻOua te mou fuʻu nofo he mata fakakakano. ʻĒmeni? Don't sit with your fleshly eyes. Ko ʻeku talanoa pē, fakakaukau fakalaumālie. But when I speak, think about it with your spiritual eyes. Ko e ʻuhinga he kapau he ʻikai ke ke fakakaukau fakalaumālie, ʻe ʻalu atu e folofola ē, pea ke lavea, pea ke ʻita mai koe kau, ka hili ko ia, ko ʻeku ʻuhinga fakalaumālie ʻaku. Because if you don't think about how this touches your spirit, you will get offended. But I'm not talking about yourself, I'm talking about your spirit. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻaku, fakaʻāʻā ho mata ho laumālie. So what I'm talking about is that you open the eyes of the spirit. Talamai he folofola, ko e ʻaho ko hotau valokiʻi, ko e ʻaho ia hotau fakamoʻui. Because the Bible says that on the day of judgment is the day that we live. Pea kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke lavea, ko e ʻaho ia ho fakamoʻui. And if you feel that this is hurting you, then you should know that you are being revived. Ke tau toe ʻāʻā ange. ʻĒmeni? So that we may open our eyes. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hūfanga he pasipasi ki he ʻEiki. Let's give a hand to the Lord. Ko e talanoa mālie eni kapau te ke toe foki ki ʻapi ʻo lau fakalelei. Foʻi vahe ko eni ʻoku tau faʻa anga ʻi he ngaahi vahe ʻoku meimei ʻi ai foʻi talanoa ʻe ua pe tolu ʻi he foʻi vahe ʻe taha. Ka ko e foʻi vahe ko eni ʻoku talanoa pē mei he veesi ʻuluaki aʻu ki he veesi fakaʻosi ʻi he tangata kui ko eni. So this is a great scripture, and sometimes when you read the Bible, you may see different stories within the same chapter. But I want you to read this when you go home, because from verse 1 to verse 41, it talks about the blind man. Ko e meʻa ke tau fakatokangaʻi, ʻoku tokanga mai e ʻEiki, ʻoku ʻilo he ʻEiki e taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai. And what you should realize is that God knows when you are struggling. ʻOku mou pehē naʻe haʻu noa pē ʻEiki ia pea ne fakatokangaʻi e tangata kui ko eni? Did you think that Jesus just came without noticing this blind man? Mole ke mamaʻo. Naʻe ʻosi ʻafioʻi he ʻOtua ko e ʻaho eni ʻe fakamoʻui ai e tangata kui ko eni. It was far from that. When God saw this man, he already knew that there was a day he'd be Ko e ʻaho eni ʻe fai ai hono fakamoʻui. That there would be a day that his miracle would happen. Ko hono fakaofo ia hotau ʻOtua. ʻOku ʻi ai maʻu pē ia ke fakamoʻui. And that's how awesome our God is, that he's always there to give us life. ʻOku ʻi ai maʻu pē ke fakafetaulaki ki ho ngaahi fiemaʻu. He's always there to meet our needs. Pe te ke tui ki ai pe ʻikai. Whether you believe it or not. Ka ko e ʻulungaanga pea mo e natula ia e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. But that is the attitude and the nature of the God that we serve. Feituʻu kotoa pē naʻe ʻalu ki ai e ʻOtua ʻi heʻene kei māmani. Every place that Jesus went when he was on earth. Naʻe ʻi ai e meʻa fakaofo naʻe hoko ai. There was something that was a blessing wherever he went. Naʻe ʻalu ki ai ko e ʻuhinga ke fakafetaulaki ki he fiemaʻu. He went there so that he could meet a need. Naʻe ʻalu ki ai he ʻoku ʻi ai e fiemaʻu vivili he feituʻu ko ia ke fakaai. He went there 'cause there was a desperate need in that place for him to fulfill. Kapau te ke nofo tokanga ki he tohi ʻa Mātiu kia Sione, ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai e ʻEiki kuo pau ke ʻi ai e fakamoʻui ʻe hoko ai. And if you sit there and take notice from the book of Matthew to the book of John, there's a miracle that Jesus did every place that he went. Kuo pau pē ke ʻi ai e fakatauʻatāina ʻi ai. There was a freedom that he gave when he was at that place. Amen. Amen. Tonu ke pehē ʻetau moʻui, kāinga. And our lives should be like that. Feituʻu kotoa pē ʻoku tonu ke tau ʻi ai, ʻoku tonu ke ʻi ai ha meʻa fakaofo ʻe hoko ai. That every place that you go, that something good happens. Feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻoku tonu ke ʻilo he kakai ʻoku ʻi ai e meʻa fakaofo ʻiate kitautolu. That every place that you go, that people will know that there is a goodness that is coming from you. Amen. Moʻoni e lau hiva ko ē ʻa e Lautohi Faka-Sāpate. This little light of mine, I'm gonna let it shine. And there's so much truth in that This little light of mine, Sunday school song, This Little Light of Mine. I'm gonna let it shine. This little light. ʻAi ʻo mou tuhu ki ʻolunga. Just gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Praise the Lord. Ngali maʻamaʻa, ka ko e taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo fufū ʻetau moʻui ʻo pehē ʻoku ʻikai ke mahuʻinga. It's something that we take lightly, but many times we hide our lives and think that there is no importance. Pe ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke ngāue ʻOtua he feituʻu kotoa pē. Or we may think that God doesn't work in every place. ʻIkai. Fakamoʻui he ʻOtua ho kiʻi maama. Not at all. God saved you and gave you that light Ke ke ulo he feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. So that you may shine everywhere that you go. Ke ʻilo neongo e fakapoʻuli tuʻu ha feituʻu. Now, despite the darkness that is around in a certain place, Pe ko ha fale ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maama ai. Or in a house that has no light, Kapau te hanga ʻo tutuʻi ha kiʻi foʻi masi. If you were to light a match, ʻE hangē he kiʻi foʻi masi ko ia fakamaamangia e foʻi. That match will light up the whole room. Ko ʻetau moʻui ʻoku pehē. And our lives should be like that. Kuonga ʻoku tau moʻui ai ko e kuonga fakatuʻutāmaki. Lau pē kovi ia ko e lelei. The generation that we live in, they count bad as good. Pea ʻoku tui fio leva ai ʻo fetoʻoaki pea confuse e moʻui ʻa e kakai. And then people start to get confused. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke tau ulo pea tuʻu maʻu e moʻui. Because we're not shining and standing firm. Ko ʻetau ʻalu atu pē ke fakapoʻuli, tāmateʻi e maama faʻo he kato. When we go into the darkness, we turn our lights off and put it in our pocket. Lele fakapoʻuli holo ai pē ko e mālō ʻetau And then join them in the dark. Toe aʻu mai ki he Sāpate ʻe taha ʻo ʻunuʻunu mai ki. And it's only by God's grace that we get to the next Sunday. Ko e fakaʻaiʻai ia he efiafi ko eni. And that's my encouragement this evening. Ke ulo e maama, ke ngali That you shine your light. Kuo fakatauʻatāina kitautolu he ʻAlo. Tala mai he folofola, ka toki fakatauʻatāina he ʻAlo ha taha. And it says, until Jesus has set someone free. Ko e tauʻatāina ʻoku moʻoni. That is the true freedom. Amen. Amen. ʻIkai ko e fakatauʻatāina ke toe foki koe ʻo inu mo ifi tapaka mo ʻalu ʻo night club. Ko e faʻahinga tauʻatāina kehe, fakavalevale ia. And your freedom is not for you to go back to drinking and smoking and partying. Ko e tauʻatāina ka ʻoku te ongoʻi ʻoku te malumalu pea pukepuke pē kita he Laumālie ʻo e ʻOtua. But the freedom that you get is that you know that the Spirit of God is holding you. Mou manatu ki he malanga ko ē ʻa ʻOne, uike ʻe ua kuo ʻosi. And I remember this preaching of One 2 weeks ago. ʻOku hangē Laumālie ko e fakalolo ko ē pe ko e kalasini ia ko ē ki heʻetau fanga kiʻi maama matangi ko ē ʻi Tonga. The Holy Spirit is like the kerosene in our little lamps in Tonga. ʻOku ne hanga ʻo fakalolo maʻu pē ʻetau kiʻi maama ke ulo maʻu pē. And it continuously burns for your light to shine. ʻOku sai pē kalasini ia hono ʻai ki he maama. And the kerosene is all right when you put it to the light ʻIkai ke ʻi ai ha kovi ia kalasini pea mo e meʻa ko ē ʻoku ʻai ki he maama. Ko e kovi pē ʻa e maama ia, ko e fuʻu foʻi mataʻi maama. And there's nothing wrong with what you put to the light, but it's the light itself. ʻOku ʻosi fai pē he Laumālie hono ngāue heʻetau moʻui, ko koe pē ia ʻoku ʻikai ke tonu ke ke ʻā ho mata, fakatokangaʻi ē. The Spirit has already done its work in our lives, but it's only you that refuses to stand up. Shine your light. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Amen. ʻOku kohu tuʻu pē maama ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻai mo kiʻi sēvesi e maama. And the light is still because you haven't serviced your light. Ko e sēvesi kiʻi lau ʻene folofola, kiʻi foʻi veesi pē ʻe ua. The service is to read your scripture, even if it's two verses. Amen. ʻOua ʻe fakaava hake pē Tohi Tapu ia. And not just open your Bible and then fall asleep. ʻIkai ke ʻosi ha foʻi vahe ʻe taha. Without even finishing a chapter or a verse. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ke sio ai ko ē he Netflix, ʻoua. Tataha pō ko ia ʻaho, toe ʻalu hake ʻaho, pōʻuli ʻaho. It'll be daylight and you're still watching it. Mo e sio ko ē he series ko ē kau Kōlea, ʻoua. You've been watching your Korean movies. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Kāinga, ko e fakamanatu pē ʻaʻaku he efiafi ko eni. Kuo ʻosi fakaʻā he ʻEiki hotau mata. And the reminder for you this evening is that God has opened your eyes. Kuo tau ʻilo ʻa ʻetau moʻui kimuʻa. We have known the life that we previously lived. Pea kuo tau ʻilo ʻa e meʻa naʻe fai he ʻEiki ʻo fai mai ai ki he ngaahi ʻaho ni. And we know what God has done even up to today. Amen. Mou ʻilo e ngaahi ko ē he pālangi e meʻalele e fuʻu kā, tau sio ko e fuʻu big screen ʻoku tau sio ai kimuʻa. Ko e ʻuhinga ke ʻataʻatā hoʻo sio, ke ke ʻilo e meʻa ʻe hoko. You know, when there's, Ka ko e kau fakaʻuli e niʻihi, ʻoku lahi ange tokanga ke kiʻi matasioʻata ko ē ki mui. There is a wide windscreen so that you will notice the things ahead, but some people get distracted and look at the small mirrors or the small Kapau te ke sio maʻu pē ke kiʻi sioʻata tafaʻaki, ka ke tokanga ke sio ki muʻa, te ke uaua ha fuʻu meʻa. And if you continuously look in your side windows without looking at the front, you'll end up crashing into something. Ko e kiʻi matasioʻata ko ē tafaʻaki, ko e kiʻi sio pē ki ai, fakamanatu pē ho paasi, ʻEiki fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko hoku paasi. And the small mirror or the small glass is for you just to take a glance and then face Ka ʻoku tonu ke tau fokasi muʻa he tāpuaki mo e fakamonūʻia kuo ne teuteu maʻa kitautolu ʻi he kahaʻu. That he is preparing for us in the future. Amen. ʻOku tau ongoʻi tonu ke ʻalu ʻetau moʻui mei he tāpuaki ki he tāpuaki. We should feel that our lives are going from blessing to blessing. Mei he kolōlia ki he kolōlia. From glory to glory. Mei he fakamonūʻia ki he fakamonūʻia. ʻOku tau hangē tautolu ia ʻoku tau tuʻu maʻu. Sometimes it seems like we are standing still. Amen. Tonu ke tau tauʻatāina, fai lelei ʻi he meʻa kotoa pē ka tau sio ki he tāpuaki mo e fakamonūʻia ʻa e ʻOtua. We should be free and do good things in all that we do so that we may see the blessings of God. Hangē ko e faʻa vahevahe kimuʻa, kuo ʻosi mai eni ʻa e foʻi step ʻeku moʻui ko e tamai, lava e ako e ngoua mei he high school. Amen? And I've shared this before, that as a father, my work is done in my kids finishing school. Ko e fuʻu mānava atu ʻoku hangē ha fuʻu kavenga kuo toʻo atu. It's almost like a burden had been lifted off me. ʻApongipongi, fafangu, teuteu, ʻave ki he ako, piki mei he ako, taimi. You'd wake up early and you'd wake them up to get ready for school. ʻOku na toe holi mai ka na laulau noa pē, lue, lue ki he lēlue, ʻalu ki he feituʻu, feituʻu pē ʻoku ke fie ʻalu ki ai. And go to where they need to go. ʻAlu, ʻoua te ke toe fakahelaʻi au. Taimi ni, ko ʻeku moʻui taimi ni ke u enjoy. Amen? And now my life right now is for me to enjoy it. Amen. Pea ʻoku ou saiʻia taimi ni he tāpulu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. And right now I enjoy tennis. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Golf. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻeku ʻuhinga ke tau moʻui fiefia, fakatauʻatāina, pea tau ongoʻi ʻoku tāpuaki, ʻoku malu, ʻoku hao, ʻoku fiefia heʻetau moʻui pea pehē ki hotau fāmili. Praise the Lord, and I'm talking about having a life that is filled with joy and peace, that we may be happy in our lives. Ko ʻetau lotu ia ke tau aʻusia e faʻahinga fiefia pehē. And so we should pray that we may reach this type of joy. Ko e ʻuhinga ke tau maʻu pē fiefia ʻi māmani. So that we may have joy on this earth. Neongo ʻoku teʻeki ke tau aʻu ki hēvani, ha kiʻi konga siʻi pē. Even though we have not reached heaven, but just a little bit. Fakapapau ʻikai ke tau fiefia heni. Pea tau toe ō ki heli taʻe fiefia ai. ʻE lesi pē ʻa ʻetau kiʻi fiefia ʻi māmani, toki ō ki heli ʻo tutu ai, hē? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAi mo mou kiʻi kata. ʻAi mo fuʻu mataʻi serious mai. Pea tau aʻu atu ki he ʻaho fakamaau, pea pehē mai, pea pale, ʻalu hake kotoa ʻalu ki heli. Ko e ʻuhinga he naʻa mou kata he malanga ʻa Moni. Ka ʻikai ke fakatokanga, ka ke ʻā e mata homou laumālie. So you may stay focused during Moni's malanga. You open the eyes of your spirit. Mou ʻilo pē taimi ʻoku ou haʻu malanga, ko ʻetau kata pē ke tuku. And you should know that when I do come to preach, that we will laugh during it. Ē? Ka ʻoua e fuʻu mataʻi ʻapasia, taʻeʻapasia. Ē? Stop being so holy. Sai pē, teʻeki ke foki kotoa mai siasi, ko e kalasi pē eni ia kuo ʻosi ʻilo he ʻEiki mālohi ʻenau moʻui ʻoku ou katuni atu ki ai. Kapau ko e taha ʻoku kei vaivai, mahalo ko ʻene ʻalu pē ʻana Sāpate ko eni ʻikai ke toe foki mai ia. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Naʻe ʻikai ke fakatuʻupakē hoʻo tangutu heni. ʻĒmeni? Ko e folofola pē eni ia kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. It's not an accident that you're sitting there. This is the scripture that was prepared for us this evening. Let's give a hand to the Lord. Ko e tokotaha kotoa pē, ko e lau pē ia ʻa e folofola he vahe 68, ʻoku hoko mai ki māmani, ʻoku ne fiemaʻu e maama. And every person that is in this earth, the word says that they need the light. Ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai e tangata kui ko eni, ʻikai ke fakamatalaʻi he folofola pe naʻe fēfē ʻa e anga ʻene kui. The state that this blind man was in, the Bible doesn't tell us how he became blind. Pe naʻe fāʻeleʻi mai pē ʻo hūfanga he fakatapu ʻoku pehē ʻa e anga hono fofonga. And whether he was born in this way, Pe ʻoku ʻā pē ka ʻikai ke lava sio ki ha meʻa. Or that his eyes were open but he still couldn't see anything. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo, fakamatala he folofola naʻe fāʻeleʻi kui. And what we know, what the scripture explains to us, is that he was born blind. Fakapapau te tau sio ki ha tangata kui ʻoku fāʻeleʻi pē ʻoku pehē ʻa e anga ʻene, hono fōtunga. And if you see that a blind man is born this way with his eyes like that, ʻOku tau sio ʻoku ʻikai ke fakaʻofoʻofa, ʻuhinga, ʻikai ke kakato ʻa e fakaʻofoʻofa hano ngaohi ʻe he ʻOtua. Then we see that it's not too appealing, that he was not fully formed the way God usually formed a man. ʻOku kehe ʻa e fāʻeleʻi kui, pea mei heʻetau toki ʻā, pea tau toki kui. There's a difference between being born blind or being born with sight but making yourself blind. ʻE lava pē ke tau pehē, ʻō, ʻe lava pē he kau toketā ia ʻo tafa, pe ʻe lava pē ʻo fai ha ngāue ki hono fofonga, pea ʻe ʻā. And maybe we can say to ourselves that the doctors might be able to do something to enable him to see. Talamai he folofola ko eni naʻe fāʻeleʻi kui. No, but the Bible tells us that this man was born blind. Pea naʻe ʻikai ke nau ofoofo e kaungāʻapi pea mo e kakai naʻa nau ʻilo e tangata ni. And no wonder the neighbors who had known this man were shocked. Ko e ʻuhinga naʻe fāʻeleʻi pē ʻoku kui. Because he was born blind. ʻIkai ke toe lava, ʻikai ke toe ha ʻamanaki. And there was no hope for this man. ʻIkai ke toe ha faʻahinga fakakaukau ia ʻe lava ʻe ha taha ʻi māmani ko eni ʻo fai ha meʻa ke ʻā ai. Nor did they think that anyone in this world would be able to do anything to allow this man to see. Ka ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ha meʻa taʻemalava. But to God, no, there's nothing that is impossible. Talaange ʻe Sīsū, ko e meʻa pē eni ia ke fakahā ai hoku māfimafi. And Jesus said, "This is to show forth my glory." ʻOku ke ongoʻi pehē taimi ʻoku ke haʻu ai pe ʻoku ke ʻilo ai e ʻEiki. Ko e meʻa pē eni ia ke fakahā ai e māfimafi ʻo e ʻOtua heʻeku moʻui. And you will know this when you come to receive the Lord, that this is something to show forth the glory and the power of God. Naʻa ku haʻu pē au ki he māmani ko eni, ke meʻangāue ʻaki au he ʻOtua ke fakahā ai ia. That you came onto this earth so that God may use you, so that you may be able, so that the glory and power of God will be able to show forth to the people in your life. ʻĒmeni. Naʻe mei fehuʻi ange he kau Fālesi, ko e falemahaki fē naʻe ʻave koe ʻo tafa ai ho mata pea ke moʻui? And the Pharisees could have questioned him, "Which hospital did you go to that they enabled you to see?" Ko e hā e toketā, ko e hā e hingoa e toketā naʻa ne tafa koe? Which doctor was able to fix your eyes? Te nau hiki e toketā ko ia. Ka talaange ko e siana ko Sīsū, ʻaʻanu ki he kelekele, natunatu, toʻo hake, vali ʻaki ho mata. ʻI he fakakaukau fakaetangata, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē. If he told them this man named Jesus spat on mud and used it to open his eyes, in human thinking, this is not possible, because they did not know Jesus. Kapau ʻe fakafoki ʻetau fakakaukau ʻatautolu ki he tohi Sēnesi, naʻe ngaohi pea faʻu kitautolu he efu e kelekele. But if we turn our thoughts to the book of Genesis, we were created by dust. Sīsū, ko homou meʻa eni ko ē te u fakamoʻui ai kimoutolu. Ko e kelekele. Te u toʻo hake pē kelekele ʻo fakamahino kia moutolu. Ko e efu kimoutolu pea mo e kelekele. Jesus said, "This is what I will save you with, is that is the mud. It's because you were created from this. Naʻa ku hō e mānava moʻui kiate kimoutolu. And God breathed his breath of life into you. Pea ko e faʻahinga fiekaia mo e faʻahinga meʻa ia ʻoku kumi he tangata he taimi ngaahi ʻaho ni. Ha maama pehē ki he moʻui. And this is what men are seeking for today, is that type of light in life. ʻIkai ke kovi e ako, ʻikai ke kovi e poto fakaʻatamai. Ka ko e maama ko ē, ʻo e maama ko ē ʻoku fakamaama ai kitautolu, tokanga mei ai e folofola, fakaʻā ki ai hotau mata. And there's nothing wrong with earthly wisdom, but the enlightenment that the scripture is referring to here. Ko e maama ia ko ē ʻoku hoko mai e palopalema, ʻoku ke kei lava pē ʻo sio fakalaka atu. It's the enlightenment that even though you have problems, you may still be able to see beyond that. Ko e maama ia ʻoku fai kovi mai pē kau ngā fononga, ʻoku ke sio fakalaka atu pē. Ko e maama ia ʻoku ke kei haʻu ai ki he lotu, he ʻoku ke ʻilo ʻoku ne fakamaama koe he lolotonga e uike. ʻOku ne fakaai e maama ko ia ki ho fāmili, ki ho hoa, ki ho fānau, ki ha taha pē ʻoku ke feohi mo ia. Because you know that during the week, he has enlightened you so that people may be able to see the light through you. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Ko e faʻahinga maama ia ʻoku ou ʻuhinga ki ai he efiafi ko eni. And this is the light that I'm talking about this evening. He tohi himi ʻoku ʻi ai e laumālie ʻa e punake ʻoku ne pehē, ʻomi ha konisēnisi hangē ha tamaʻi mata, ke u kalo ʻo kalavesiʻi ha meʻi angahala. And the hymn refers to us giving us eyes that are like conscience, that may be able to see what is wrong. ʻOku tau ʻilo kotoa pē natula ko ē hotau mata. Ka tō ha kiʻi meʻi efu, pe ha kiʻi meʻi ʻuli ki ai, ʻoku ʻikai ke tau fiemālie pe maʻu ha nonga. We all know that if dust were to enter your eyes, it's not comfortable. Ka ʻoleva pē kuo toʻo ʻa e kiʻi meʻi efu, pe kiʻi meʻi ʻuli ko ia mei hotau mata, ka tau toki fiemālie. Until that dirt or that dust is taken from your eyes, and then you are comfortable. Ka ʻoku ʻikai ke kei hoko mai kiʻi meʻi ʻuli ia pe ko e kiʻi meʻi efu. Ko e fuʻu potuʻi ʻakau mo e fuʻu vaʻakau eni ia ʻoku hū atu ho fofonga. But it's not just a dust or a dirt now, it's a log. ʻOku ke fiemālie pē koe. But you're still happy with it. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e ʻuhinga, kiʻi ongoʻi ʻoku kiʻi kalakala ho mata he sio tō atu ha fuʻu vaʻa papa pe ko ha fuʻu putuʻi ʻakau. ʻOku mamafa pē, ʻoku tonu ke What I mean is that you should be able to feel some discomfort about the log that's in your eye right now. Ueʻi ake pē putuʻi ʻakau ia ki hē ka toe. Hē, ko e hā, ko e hā? Sometimes you may just move it to the side and continue on. ʻIkai pē ke ha liliu ia. Without any change. Amen. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko, ko e finangalo ʻo e ʻOtua. But everything that happens is the will of God. Kapau ʻe ʻā hotau mata fakalaumālie, te tau fakatokangaʻi. And if our spiritual eyes are open, we would notice this. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko he hala fononga, ʻoku ʻikai ke mamaʻo mei he fofonga ʻo e ʻOtua. That everything that happens on this earth is not hidden from God. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻofi koe he ʻOtua mei ai, ko ha meʻa ʻoku ke saiʻia ai, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga lelei ʻa e ʻOtua. And there's something that God's stopping you from. He has a very good reason to stop you from that, even though you desire it. Testimony mālie ʻa Levi Sakariasi. ʻEne pehē, ko ʻene tupu hake naʻe taumuʻa ke ʻalu ʻo pailate he ngaahi laulāpuna ko ē ʻo ʻInitia. And it was an awesome testimony by Ravi Zacharias when he said that when he was young, he intended to be a pilot. Paasi he meʻa kotoa pē ʻene feinga ko ē ki he pailate pea naʻe fuʻu manako ai. And he passed all that was required to become a pilot. Pea aʻu atu ko ē ki he interview, paasi e meʻa kotoa. And even when he got to the interview, he had already passed and he was already assured that he'd be a pilot. Ko e talaange ko ē he tokotaha ko ē naʻa ne fai interview. Ravi, naʻe ʻikai ke fāʻeleʻi koe ia ke ke be a killer. Naʻe ʻikai ke fāʻeleʻi koe ke ke hoko ko ha taha tāmate tangata. Said, "Ravi, you weren't born to be a killer of men. It's not for you." Ko e meʻa ia ko ē naʻe taʻofi, naʻe ʻikai ke lava ia ʻa Ravi ʻo pailate. Ko e ʻuhinga naʻe talaange he tokotaha interview ʻoku ʻikai ko ha taha koe ia ke ke natula, ke ke tāmateʻi ha tangata. And that's the reason why he didn't become a pilot, because someone told him in his interview that he did not have the nature to kill someone if he required to. Naʻe mamahi lahi ko e ʻuhinga ko hono taʻofi ia mei heʻene dream pea mo ʻene meʻa naʻe manako ai ke aʻusia e tumutumu ʻo ʻene taumuʻa ko e pailate. And it said that this is something that hurt him deeply, was because that was something that he desired to become. Hangē naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakataʻofi e matapā ko ia, kae hoko ʻene moʻui ke ʻalu ʻo defend, ke ʻalu ʻo taukaveʻi ʻa e tui faka-Kalisitiane. But God saved his life that he may be able to defend the gospel. Aʻu pē ke mole ʻene moʻui, ʻoku kei tuʻu pē tangata ko eni ʻo defend ʻa e gospel. And even until the day that he passed, he was still defending the gospel. Taʻu ʻe 47 ʻene ministry, ko ʻene meʻa pē ʻoku fai ko e ʻalu ʻo defend. It was 47 years of his ministry, and every single day of that, he went to defend the gospel of the Lord. Taʻofi kitautolu mei he faʻahinga meʻa ʻoku tau feinga pe ʻoku tau holi ki ai ʻo tā ko hoku ui ē ka ʻoku ʻikai maʻa e ʻOtua. And there are times that God stops us from doing things that we desire because we think that's our calling, yet God says no. He ʻoku ʻilo he ʻOtua ka ne ʻoatu kia koe meʻa ko ē, Heʻikai ke aʻusia ʻene taumuʻa pea fakakakato ʻene palani ʻi hoʻo moʻui. Because God knows that if He were to open that door for you, you would not be able to fulfill the will of God in your life. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau tupu hake ʻoku ʻi ai hoʻomou ngaahi taumuʻa, naʻe ʻi ai hoʻomou ngaahi fakakaukau, ke u pehē, pea u pehē, pea u pehē. Ka ʻoku taʻofi mai he ʻOtua. As we grow up, sometimes there are desires in our hearts about things that we want to become. And sometimes God closes those doors. Pea ne fakaava mai ʻa e matapā tuha pē mo taua, ke ta tangutu ai, fanongo ki heʻene folofola, fakakakato hono finangalo. And yet He opens doors that allows you to be able to fulfill His will and complete His works within your life. Kapau te ke nofo fakakaukau ki hoʻo moʻui, mo aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ko eni. And if you sit about and think about your life and how you got to this day, ʻo ʻilo, ʻoku kei faitotonu pē ʻOtua. Then you will see and you will know that God is still faithful. ʻĒmeni. Foaki pasipasi ki he ʻEiki. Kole pē ki he kau tāmeʻa ke mou. Kuikui pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Ko ʻetau moʻui, ʻoku fakakuihi kitautolu he ngaahi meʻa ʻo e hala fononga. Pe ko e masiva, pe ko e mahamahaki, pe ko e kanisā. Pea hangē ʻoku ne toʻo ʻetau tokanga pea mei he ʻOtua, he meʻa ʻoku tau fou ai. Weekend. Teʻeki ke u aʻusia ha ongoongo pē ke u fehangahangai mo ia. Talamai ʻoku ʻi ai e kiʻi tuofefine ʻe taha ʻoku moʻua he kanisā. Pea u teu ʻomai ki Nuʻusila ke fai hono faitoʻo. Ko e faʻahinga kui ia ʻoku fiemaʻu siasi ke tau sio pea tau fakatokangaʻi ai. Ko e hā e palani pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Meʻa ni ʻe kui hotau mata he meʻa ʻoku tau fou ai, ka ʻikai ke tau aʻusia e taumuʻa lelei ʻa e ʻOtua. Meʻa ni ʻoku hoko ʻetau fai angahala mo ʻetau tōnounou ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ke tau liʻaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku fou ʻi he faingataʻa fakasino. Pe ko e hā pē faingataʻa ʻo e moʻui, nofo fakafāmili. Pe ko e hā pē meʻa ʻoku ke fou ai. ʻOua naʻa tuku ke ne hanga ʻo fakakuihi ho mata pea mei he fakamonūʻia, pea mo e tāpuaki, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu maʻau ʻi he kahaʻu. Kole pē efiafi ko eni, kau hiva, toe hiva mai pē. Open the eyes of my heart, Lord. Kuikui pē feituʻu ʻoku ke tangutu ai, ʻoku ke meʻa ai. Pe ʻoku ke meʻa mai he ʻatā, he ʻapi, pe ko e meʻalele, pe ko fē pē feituʻu. Kole pē kau hiva leʻo sino. Kole pē ke ke lotu. Kole pē ke tau lotu. Kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻā. Ke tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku tau fou ai. Ke tatau ai pē pe ko e hā e ongoongo ʻoku ʻalu ʻo ke taki. Fakamālō atu ki he efiafi fakakoloa. Ko e ngaahi, ko e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha naʻa mau ʻilo, ko e meʻa pē ʻoku mau ʻilo naʻa mau kui, ka ʻoku ʻi ai e fakaʻā ki he mata ʻo homau laumālie. ʻEiki, tuku muʻa ke pehē ʻa e anga ʻo ʻemau sio ki he moʻui. Ke ʻoua naʻa hake ha meʻa ʻo taʻofi ʻa ʻemau sio ke mau ʻilo, pea ke mau sio fakalaka ʻi he palopalema pea mo e hala fononga ʻoku mau ʻi ai. ʻOku ke teuteu e tāpuaki, ʻoku ke teuteu e fakamonūʻia ki heʻemau moʻui. Fakamālō ko e ʻuhinga ko e moʻui ʻa Mōsese, ke fakafou pē koe ʻoku ke ʻilo pē ʻa e tāpuaki mo e fakamonūʻia ʻene moʻui ki hono kiʻi fāmili, Simoianama, Simoia Sālote. Mou mata tau feiva he nima lelei ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku fakaivia e kakai ʻoku nau tuʻu he pongipongi, ka ko ʻenau kotoa pē ʻo lotu, ʻo ʻave ngaahi fiemaʻu ʻenau lotu ki he kakai he falemahaki, ʻenau lotu ki he kakai he ngaahi pilīsone, mo e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻOtua. Fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e faʻahinga vela mo e faʻahinga vēkeveke moʻui ʻoku ke tuku ʻi honau loto e moʻui ʻa Tuʻi One, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē. Neongo ko e momoko ka ʻoku lava tupeʻi e kafu kae ʻunuʻunu mai ko e ʻuhinga ko e fiemaʻu e kakai. Ko ʻeku lotu ia he efiafi ko eni ʻOtua, ha taha ʻoku mamata mai he televīsone pe ko e ʻea. Siʻi ha taha ʻoku fou ʻi ha palopalema pehē kuo siva ʻamanaki, ʻikai ke toe hifo moʻui. Ko ʻeku lotu ʻOtua ke ala makehe Laumālie. ʻOku ʻi ai ho taumuʻa lelei ki he tokotaha kotoa pē kuo hoko mai ki he māmani ko eni. Ko e taumuʻa ʻa e ʻAfiona ʻia ʻIsikeli, ko e taumuʻa ki he lelei, ko e ʻikai ko ha kovi, ko e taumuʻa ki he tuʻumālie, ko e tāpuaki mo e fakamonūʻia. Fakafetaʻi ʻOtua ko e ʻuhinga ko e siasi ko e ʻAfiona. Fakamālō ko e kau tāneʻa, fakamālō ko e kau taki e ngaahi department. Fakamālō ko e ʻuhinga ko e faifekau pea mo hono fāmili, poate kau ʻeletā ʻOtua. Pea pehē ki he kāingalotu hono kotoa he efiafi ko eni. Fakafetaulaki pea ke fakaai, tofa hala pea ke tāpuaki pea ke fakamonūʻia kinautolu. Ke mau ʻilo Sīsū naʻa mau kui ka kuo mau ʻā. Tuku ke maʻu e lāngilangi, e fakafetaʻi, e fakamālō he efiafi ko eni ke kei ʻoʻou pē ia ʻo taʻengata. Ke mau ʻilo ko e meʻa ngongo pē kimautolu. Ka ʻikai e ʻAfiona ʻi he moʻui, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha faikehekehe. Ka kuo ke hoko mai hoʻo maama, pea ko hoʻo maama ʻiate kimautolu ʻoku ne fakamaamangia e faʻahinga ʻo e tangata. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ʻOtua, pea tuku ke kei maʻu pē fakafetaʻi he toenga ʻo ʻemau moʻui. Fakatuʻumaʻu ho siasi, meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻOtua ke mau ʻilo. Ko e ngāue ʻa e tēvolo ʻaki hono ivi kotoa ke lulu e siasi e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, he kuo ke vave ke ke toe foki mai. Tāpuekina mai ʻa kimautolu ʻOtua he efiafi ko eni, ngaahi fatongia ʻoku kei hanga mai mei muʻa. Ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi he huafa ʻaloʻofa ʻo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō.